Lu ngeliatnya ini, gue yang Iyalah. mau dia. Kalau dicemplungin ke air bisa nggak? Oh, bisa. Gimana ya caranya? Pernah beli jam atau belum sih? Ya ini nggak ngeliat jam, ini jam tangan ori loh ya. Iya, biasa beli ke saya Berapa 200 beneran? 200. Nah kalau jamnya bagus saya ikut beli. Dasar.